Okay? Yes, ngicela ke ngoku siye phayana ke kukusetyenziswa kwe-drugs. Idla ngokubana ke abantu abasebenzisa i-drugs bepha koobhuti, ne? Xesha elininzi. Andiniva? Enkosi. Well, isithandwa zam, bobhuti bam abahle. Inempilo entle ngaphambi kwenu. Inekusasa eliqhakazileyo. Khozibuze manje into yokubana kutheni le nto mna ndisoloko ndiyazi into yokubana kwamama uyandichaza kwenzeka into ethile ngeweekend. Kutheni le nto mna ndisoloko ndingulo usemveni kwesitoilet ekumele kuseklasini kuyatitsho. Khozibuze ubana why inguwe lowo. Ye man, be that guy oqonda into yokubana kuthe eklasini uyabhora ke. Usibongile. Uyabhora phayana ngoba oko uthe nca encwadini yakhe. Uyayiva? Udike. Uhambe ungene ezoffice kuthiwa uyaphapha ke namfana. Andimfuni ngoba uyaphapha. Awuzufuna ngabantu xa ufuna uphumelela man. Futhi awuzuba natshomi. Itshomi yakho mayibe ntoni? Zincwadi zakho. Itshomi yakho zincwadi zakho.